aputhaksi kethordon lapen rat aphan aning ketheji alam nangli pisi puji ma? Oh, lalo. Aphrangsi ke pini dak media labangso channel do-an aphan sitame neli akero pilo. Neliphan pini labangso avarsai nangpipo. Lapen ke Nilip arat do-an aphan lapen Karbi Anglong arat do-an aphan Karbi Anglong Autonomous Council 2023 labangso kilik mesen pen along tin homosti sitame mesen pen kechun pon thek aphan aphrangsi Arnam ahirjume hangpilo lapen pajirlo. Lalo Nilip arlo akesung abangke lalo homosti 26 pen kepaphinei homosti abangke Nilip helo. Lapen ke dak kedamtang an election abangke rat aphan isi election poll promise pu do, laso poll promise ateng pen sitame pini BJP government non kedobom BJP atum sitame ningkan pho chechaklo. Ningkan pho chakdet aphi sitame Nilip arlo abangke kopima kechak abangke chunchedetlo. Lasi pini nelitum kamatha abangke lalo je bang arat chari national political party lapen ke regional political party sita do ame dolo. Eta nelitum isi mathalo je Nilip arlo abangke jasemet Nilip aphan kamatha pensi nelitum isi Nilip arlo isi political party senglo, Nilip Democratic Forum pu. Halaso achatai pensi pini Nilip arlo kesung. Pini jasemet dak abangke infrastructure partner, non nang road infrastructure pu non, nang belek belek school pen danglok, halahai infrastructure non abangke kepaphisi theklong. La-anchot kali nang school along lelang chethan dam sa pini academic a-line lelang ta ave hadak. Teachers irregularities do, student hadak academic along avepin. Halahai lo, lapen ke anchot kali pini unemployed problems. Unemployed problems ta lalo. Je lo ke matric pen danglok higher secondary MA BA kepass tang atum, ne, master degree kori tang atum. Halahai atum ase pini unchit amethang klem unchit Nilip arlo ke, Nilip arlo kedo department along keklem unchit asakuri sitame pini Nilip asor inut ta longde. Kedamtang chuning isi lo 2021 aningkan sitame. Dak abangke Nilip Development Block along more than 17 nos do numbers of vacancy de. Halaso kosonlo gram sevok a-post ya. Halaso post do-et aphi sitame Nilip asor achili ta longde. Nelitum ke kosonsi longdedet ma pu nelitum ke kamanghu thulo, pi apotlo longdedet. Je Nilip ariso ejang ta pini lo thekser thekser ariso ejang do. Oh, halason pen jongsi pini nelitum Nilip aphan ke deprive pulote nelitum ke konatlo along kaprek longla. Amethang hem tekup jongsi nelitum sakuri chelong thekthe pulote bang hem tekup kosonlo nelitum longpo. Pini nelitum dak penang an intellectuals pen danglo, nelitum penang an dak student leaders atum pen chingvaisi je non kevangji council election abangke nelitum isi platform, isi achatai pen le Karbi Anglong Autonomous Council kilik along abangke chedan do nang, lapen labangso kechedan kehai along abangsi pini Nilip arlo tovar pen danglok, kejun alang pen danglok, kecharli ahem pen danglok, pini riso ejang. Lapen penang an anti social elements ado dak, penang an riso ejang atum bihek bihek amumar atum pini drugs at latum ke abuse lo. Lasi nelitum drugs abuse ta nelitum kosonsi latum aphan kepajokji ma, nelitum kisuman strategy dolo. Lapen ke pini sports culture tame non stadium kimlo, seta la stadium kekim a-purpose chechini abang pini MAC kim doprong. Lapen penang an non national party along kedo leaders atum. Pini tangka poisa kehang ajoine ningkan pho pini non dobom MAC aphan, ex MAC Pobitro aphan kasorsar atum pini chidun thutoi tangka pen jorlap. Nalo Nilip chingthurpo. Lasi halahai kachejor a-leaders atum aphan nelitum pangtheklo, laso kepangthek ning chekehang one si pini nelitum ke laso achatai sengsi non abangke nelitum kevangji election abangke rat aning chethe ateng lalo, haivek pu pulo, lasi kehaiji aphansi nelitum chonghong dinglo. Kedamtang ningkan ko-an pensi nang la Karbi Farmer Association along president arpu klembom pen rat atum along jitu 19 pen ke neli KFA president enlo, laso aphrang ke neli vice president klembomlo, 2000 ke ba pen ke 2014 pen. 2014 laso aphrang ke neli Karbi Unemployed Youth Association alongsi klemlo. Sa 2014 ke neli abang Karbi Sai Chotiki Asong along adun maiphu klemlo, lapen 2019 aningkan abangke maiphu klemsi non election aphrangsi neli arpu pen chesunsi non rat akari akemang aputhak Nilip arat, jasemet Nilip arat akari akemang aputhak chesong pithek unji mene pu. Athe kedamtang apor ke nelitum outside parliamentary lo, non ke inside parliamentary si nelitum kam keklem ning hanglo. Pini kheti klem atum dak Nilip ahavar along abangke 90% of the total population abangke farmers, khitiyok, farmers family side. Lasi kheti klem atum apharman pini welfare alam chethan dam nangji pute dak lo mo pen latum ke kedamtang apor ho development amen pensi rat aphan chongthulo. Seta nelitum jasemet Nilip Democratic Forum abangke bektigoto hisap mane personal kereng jate welfare individually kosonsi kerengji ma, ke-survive ma, halaso abangsi nelitum klempo. Lapen ke dak farmers family side pusi nelitum farmers family atum aphan, neliphan jongsi rat ahirjume kanghon jongsi nangpi pulote, jakong jongsi nangpi pulote, jasemet keduk arat atum aphan kangthurji aphansi netum chesik dinglo. Lapen netum strategy ta dolo je pini nang kheti keklem atum aphan pulote dak ke nang pini itum do, non ason nang agriculture department do, soil conservation do, dei. Thik lason la allied farming nang le dami pusa nang veterinary department dolo. Thik lason department kedo-an abangke pini nang women's welfare nat pulote itum pini handloom and textile pen ta itum arloso atum aphan ingthur pon. Nang abangke isi India det asolo itum ta India asolo pusi isi man kepi abangke kenangsot he. Seta je la-an gathering pivek nangji pu hala dak konane ketok ta ave pusi itum crores apoisa an ke waste, lake isi wastage pulo, athe kopi pulo. Halaso abangke Article 244A alam jai klardak pen rat athengno paningje plumpo pusi rat aphan chaklo. Rat atum ta aning arong 30 crores kali 100 crores avarno. Article 244A amen abangke 30 crores e kom lang pusi netum pupo Article 244A jongsi longpo pulote. Seta chunchedet pulote lake wastage lo mati. Lasi halason abang kalidet ni pini laso program vek ta ahokpet ke pini Narendra Modi kevang a-program along abangke Hemprek amen pen lake vang ta kali, laso apot abangke lake special appointment en halaso apot. Pini konane Tinsukia vang a-program, Dibrugarh along vang a-program si nang bypass nangkori dan along nang workshop amen pen lo. Bang ta prepared kali mati. Itum prepared pame si klem ni, hala jate halaso poisa abang nahok hedet ni. Pini laso poisa 30 crores poisa ke nang 26 constituency along ke nang crore crore poisa pi pen ke nang development klem me ke. Pini MAC relief fund pu isi account ingpura laila, account thap pire mote kuti isi isi. Pini lo charli, pini nang higher studies kaparsui atum aphan, pini nang civil exam ka-prepare ariso ejang atum aphan poisa hadak rapdun thurong me munak lo non aso ateng pulote. Implementation ta ave, thangta ave, pini rat kari ke ekdom hadak hajar hajar lakh lakh monit damlo. Ave. Sabka Saath, Sabka Vikas mane itum Article 244A hadak majudun ko. Ingsamri lo. Rat atum aning ipung lasi halaso pen le langdam pusitame pini BJP aphan ke Nilip chot kali penang an atum abangke kekroikre dovekji lake. Lasi netum ning chethe abangke lalo. Nilip ta dak abang haivekpo lapen along aprek ta netum chini ateng BJP along nerkep sirkep basi hai chot ima si netum ning chethe. Lalo. Kedamtang la song throk, Mat ke song throk atum nangkecherapdun nangthek theklongle lang. Ni arnisi karjulong abangke APHLC aphansi cherapdunji pulo. Lapen latum press conference ta dobom. Latum isi get together program pensi latum through media along latum ningjelo. Te netum abangke APHLC aphansi rappo pule. Lapen ako tobe along karjuthulong abangke leaders atum an abangke ticket long on longle non. Poisa long on longle non, itum ke BJP kroiver nangji pusi kachingvai thupo alam le, lasi halason angdeng ansi monit atum kamatha, lake isi therak meme alam he. Lapen ke pini Nilip arlo de leaders atum bang party alam he, seta netum kepudun kangtung abang lalo. Pini ticket kelongle atum an Pobitro Rongpi along damthulap pu abangke hedi, moning Pobitro ticket chipidetji ma pu agreement tong do ma pusi karjuthu kangtunglo netum abangke. Next. Theklong je campaign kedam rong kelut meeting kedo lason. Pini kasiksak do ma nanglitum non klembom? Dak abangke non mat lason kasiksak pho theklongle lang. Penap penap di kosonji ne seta la-an angdeng an abangke lele lang. Athe kedamtang apor ahut dak 1986 a-movement ahut abangke rat atum chinilo je kachebohong ba kacharvo politics pathu pen pini komatne sungdet seta hala kesung apor ahut ke monit arjapji mati di. Halaso kachephere pen amatsi pini politics along laso achatai along sitame non la-an mane aggressive, juntu kiba abang attitude abang theklongle lang. Deopani MAC aphrang Mukut Mahanta ta ladak kam nangklem si nelitum arjulong lasi koson alangli kam klem nanglitum kachini. Mukut Mahanta. Keremtang amonit aphan ke rat atum kopilo ning chethai dolang. Di, alang ticket chepalong un-edetlo, non ke kerem pusi pu nangkokpo, kehai puson si ticket chepalong lok nangji pulo mati. Laphan, di, hala ke kosonlo, kethitang achainong aso ke hisap atenglo, laphan kekroidun atum ke. Di, laphan aso hisap dun adorkar si avelo, Nilip arat kesung Mahanta nangchinine. Pini Deopani akesung, Deopani asor si chinire, Nilip akesung, Nilip Democratic Forum atum chinilo. Lasi, komatne angtan pen politics nangpathu abang kroikre, komatne CEM vang hala ke as a council, CEM apot hala ke akaprek alam. Seta, komatne homosti wise MAC si vang, seta alangtum political performance nangkori pu abangke netum ke ketia ta kroidun thekthe lapen rat atum aphan choningrilo, even Mumin non, komat XYZ non, dak abangke itum halaso kiba kekroidun akenangsot ave. Pini Nilip akesung along penap mane sodet seta nelitum arjap pilo. Pini ko-an ne atum aphan sodet un-edet netum si arjap mati. Mukut Mahanta nang-arjap un-e ke. Komatne accident det. We assist them financial assistance, not Mukut Mahanta and Numal Momin. Numal Momin apar cheklanglo as a MLA, hala cheklemlo. Seta village to village along problems. Lapen ke, dak Nilip arlo jasemet penang an along abangke netum si arjapbom. Lasi rat atum ta chini nangji ke daklo. Dak komatne Numal Momin MLA lo pu amatsi itum aphi dun toilo hala lagi chun kali. Pini Numal Momin MLA mandet pen inglong arat atum aphan pilo keklem ke. Netum chini ateng ke lake 100 crores nangne isi black topping tovar pondet aphan ke. Seta inglong arat aphan pini bridge isi pidekthe lapen dolong isi pidekthe. Tovar ave mati. Non la BJP atum bangso Nilip lo constituency along. Dei, punon nahok sitame la MAC ke-elect tebok helo. Latum development, development pu hangkong la development ke betterment aphan chotlo. Dei, Assamese pu moulik adhikar lake kenangsot lo. Laso aputhak Momin, Doctor Momin sitame Nilip along doklong lo, laso aputhak nangli kopine kasiksak do ma? Numal Momin ke, Numal Momin aphan ke netum kasiksak ave, kedamtang MLA election ahut ta Numal Momin he paremdet ke dak ke. Ako Numal Momin aphan ke parem-i pi apotlo, Karbi Anglong Autonomous Council along ke Numal Momin ke akeng chibidam adim ave hadak ke. Konane mentu ne Saju Namkruk aphan chot hadak ke. Alang apet hadak ke kam kori, pilo kam kori ke hadak, alang ke chi-request nai. Alang aning hang pen implementation power ave, authority ave Karbi Anglong Autonomous Council along ke. Hadak ke MAC atum si klemlo, EM atum si klempo, CEM atum si klempo. Numal Momin alam kekroi atum jongsi Nilip along jongsi dokrok pute kilu atum si kroilo. Athe Numal Momin MLA, as a MLA alang duty cheklem nangpo assembly along, not in the Nilip constituency. Netum epu abang ke. Alang kam cheklem mon, Assam Assembly along kam cheklem mon. Je Karbi atum issues, long pending demand, Article 244A implementation akam cheklem mon. Why so much interest in Nilip? Abong Pobitro Rongpi aphan pahai amen. Thik ase, Pobitro Rongpi kedamtang alang performance mesen pulote rat kroipo, otherwise people will reject him. Lake ekdom very clear. Halalo. Lapen ke netum matha ateng pulote non du abang ke Pobitro Rongpi ke remvekpo dak ke. Remvekpo apot he pi apotlo, non pini mai meeting dun pusa, aning atum aphan just tangka poisa kebai pensi dun chot seta vote along abang ke. Apak ta lut dun longle pusi voting room along ke. Lasi netum ning chethe abang ke lalo, rat atum aphan ta netum kachiningri ke lalo, je itum Nilip arlo abang ke mesen a-leadership, itum aphan kam nangklempi, ningkan pho kam nangklem thek abang nai, election aphrang 7 din along kethek abang kali dei ni. Netum 7 bosor kethek abang nai, 7 din election aphrang abang kali dei, 7 bosor, 5 bosor, ningkan pho itum aphan kam nangklem thek abang nai pusi netum rat atum aphan thanlo, lapen ke rat atum aphan ning chethepiklo, pining abang ke Nilip along abang ke Nilip Democratic Forum aphansi, pini neli si a-candidate lo, Nilip aphan rat atum ning kachethe dolo, neli chechinilo, rat atum Nilip aphan vote nangpipo pusi, laso kachelakha aphai ta longlo, lasi netum haivekji pu abang ke netum confidence do non ta. Po, lapen laso votes ke netum alongsi vangpo. Netum tangka poisa pathu the seta netum sentiment dolo, je Nilip pachingthur nangpo sentiment pensi netum politics pathu. Hala hela. Being MLA Momin nachai. Khateng pulote development ke, infrastructure development ke lake duty lo, government duty lo dei, department duties lo, pini PWD dolo pusi dak ke MLA tame dak kam nangklem nangpo seta, pini akenang adim si klem nangji. Pini inglong arat lo more than 7-8 thousand population do dak pen ha ke-an seta halaso abang dak klempipedetlo. Pini latum development isi nangklemlo pulo Chikula to dak laso tovar, Silonijan atovar. Seta content mati dei, laso tovar isi dolo, Godam Teron nat isi tovar dolo. Hardly duita tinta klemlo, 5 years lo. Anon ke alang ke 6 years complete thupo. Seta isi bak mesen inglong arat atum aphan klempide. Lapen dak anchot dak kali pini Nilip dak proper Chikula along sitame, lapen hapu Koilamati area along sitame tovar ke ave. Mai Timung Rong anat kedam tovar lang, Phangcherop kedam tovar lang. Cycle anta vek un-e hadak. Lasi non election apor ahut alangtum crores poisa vari netum 3 koti 2 koti pelam pusi pupu. Oh, halaso poisa kana poisa lonte. Nilip arat aphan ningkan pho kejor poisa si penap election nangpathupo. Ningkan pho Nilip arat apoisa keduk heme jangre apoisa account hechethap apoisa si non election nangpathupo latum. Nilip arat pilo ikroi ning latum aphan. Akenang si avelo lake. Lasi netum rat aphan chiningrilo, Nilip arat chot le Karbi Anglong arat halaso politics abang kroidun nangne. Konane kuti poisa nangpavar nang, rat akhi, rat aphan keduk atum akhi, heme jangre apoisa, pini nang, komane ingki pangreng se check apoisa si account chethap pensi election ahut rat aphan kenammepo abang ke netum ikit ta kroidunde. Lapen ke, lason kamatha a-leaders, a-candidate atum aphan ke Nilip along abang ke paremvek nangpo. Lapen netum ke ready lo parempo lake. Hala lo. Lom ano netum 6000 vote longji pu nangthan lele yo. Anke netum ke lason pulote dak ke la-an ke nangne he, seta la-an a-votes abang ke netum ke lake ekdom mane hisi history tokpo ne, phurkimo tokpo je Nilip arlo la-an a-votes kelong pen kechephaipo abang ke. Hala lo. Te laso ateng pen Nilip atum non abang ke Songja aphan si kelang. Party aphan nangle lapuson lo ke. Lason lo he candidate politics pathu nangji pulo, itum MAC komat ma hala abang ke performance nangji, alang abang quality do nangji pulo, netum rat aphan keklem a-quality dolo netum. Rat along ke I have ne ta ne life aphan ke kiba lo koson lo, dedicate lo je ne non thu abang ke Nilip apharman si kam klempipo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council arlo ledun rok abang ke neli Karbi Anglong arat apharman, neli arat apharman lapen kheti keklem apharman jasemet haladak abang nelitum kam klempipo. Halalo. Thank you.